Ukanti ezingena ngoku unyulwe njengosodolophu wesixeko saseTshwane uGqirha Murunwa Mukwarela weqela leCope ephumelela ngevoti ezi-112 ebetha uSilius Brink weqela leDA ofumene ivoti ezi-101. Botani mawethu, ngutshenje lo ndimenzayo wexeshana. Ngelixa ulisakhanya pepe sachacha kuhle, kungekudala ndiza kuthi shwaka. Sizimpele sizendaba zethu, sifuna ukuthi iindaba zethu nini. Imbono zenu yidyokhwe yethu, ukuze ilizwi lenu livakale ngathi. Namkelekile ekhaya elitsha, idilesi ithi Channel 163 kwi-DSTV. Umongameli Cyril Ramaphosa uthembise ugxa wakhe wase-Uganda, umongameli Yoweri Museveni, ukuba iza kusombululeka ingxaki kacimicimi wombane ogqubayo kweli loMzantsi Afrika. Lo kaRamaphosa ukuvakalise oku ngethuba ebesamkela ngokusesikweni lo kaMuseveni kutyelelo lwaseburhulumenteni oluntsukumbini kweli loMzantsi Afrika, nalapho la mazwe mabini eqinisa amatyathanga ozakuzelwano. Ugalelekile kweli umongameli wase-Uganda umnumzana Yoweri Museveni kutyelelo lwakhe oluntsukumbini lwaseburhulumenteni. Umongameli Museveni ebephelekwe ligqiza labaphathiswa bamasebe awohlukeneyo kwikhabhinethi yakhe. La mazwe mabini anobudlelwane obuhle kakhulu kwaye olu tyelelo luza kuwaqinisa ngakumbi loo maqhina ozakuzelwano. Ukanti umongameli Cyril Ramaphosa ushukuxile nomba otshisibunzi kweli kacimicimi wombane nogxa wakhe, watsho esithi unethemba lokuba kuza kubakho isisombululo kule ngxaki kungekudala. We also did discuss the role that Eskom has played in assisting Uganda with its own electricity generation. Eskom has been in Uganda for close to 20 years, and actually this today marks the 20th anniversary, if you like, and brings an end to the agreement that Eskom had with Uganda. Ukanti la mazwe mabini kulindeleke ukuba atyikitye izivumelwano eziliqela zentsebenziswano kumacandelo awohlukeneyo. It does not make economic sense nor political sense for African countries to trade with and procure from countries abroad when the services, the finances, the commodities and the products that they seek are available right here on the continent. Umongameli Museveni ubambe ngazibini kweli loMzantsi Afrika ngento yonke, kodwa walibeka latsola elokuba ilizwe lakhe lifuna ngakumbi amalahle kurhwebelwano neli loMzantsi Afrika. Here we need a call from South Africa. Some people are talking of hydrogen. They say we can use hydrogen, but they are still saying it is a bit expensive. That it is easier to use coal. Ukanti umongameli Museveni kulindeleke ukuba aluqoshelise utyelelo lwakhe lwaseburhulumenteni ngomso. Kusenjalo intetha zikamongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa zisathe qolo ukudala isankxwe, oku kuza emva kokuba umongameli evakalise kumaxwebhu afungelweyo asezinkundleni ukuba ayiloxanduva likarhulumente kazwelonke ukubonelela ngenkonzo yombane, koko luxanduva lomasipala. Umongameli Ramaphosa ebephendula kwisimangalo esifakwe ngamaqela ali-19 aquka amaqela ezopolitiko nathi urhulumente usilele ukujongana ngqo nengxuba kaxaka yezamandla kweli. Kumaxwebhu afakwe ngumongameli Ramaphosa enkundleni, uthi umgaqo-seko awubeki kuyo uxanduva lonkinkisho lombane, nanjengoko umthetho lubeka uluxanduva komasipala. Umongameli ebephendulela urhulumente kumaxwebhu enkundla aphikisayo afakwe liqela elinyanzelisa ukuba urhulumente aze nesisombululo esikhawulezileyo kwingxaki yocimicimi wombane ojongene neli. Umlawuli we-International Amnesty kweli uShenila Mohammed uthi
Urhulumente unoxanduva lokuqinisekisa ukuba oomasipala bayakwazi ukunikezela ngeenkonzo eluntwini. While the president may be right in that it's not a freestanding right in the Bill of Rights and that municipalities have the responsibility, but then the national state does have an overriding responsibility to ensure that our constitutional rights are met. UMohammed wongeze ngelithi ukufezekiswa kwamanye amalungelo kumgaqo-seko axhomekeke kubonelelo lombane. Ukanti eziphendulela umongameli Cyril Ramaphosa uthi olu xwebhu lwakhe lufungelweyo lutolikwe ngendlela elahlekisayo. Iinkcukacha-manani eziphume namhlanje ziveza ukwehla kwezinga lentswela-ngqesho ngo-0.2% yaya kuthi ku-32.7%. Kodwa nangona kunjalo, intswela-ngqesho kulutsha isengumba oxhalabisayo. Kungoku nje ulutsha luxoza mphini wumbi ngokuzivulela amathuba kwezoshishino. Lulutsha olungaphaya kweminyaka eli-15 ukuya kuma-24 olucakamela ilanga kweli loMzantsi Afrika ngenxa yentswela-ngqesho. We have about 10.2 young people aged 15 to 24 years in South Africa. Of those, about 3.4 million are not in employment, education or training. Nangona kunjalo, abanye abantu abatsha bakhethe ukubhinqela phezulu bazivulele awabo amathuba emva kokuvavanya imeko yezoqoqosho kweli. When we started Busy Mad, it was to solve a problem. We wanted to connect communities to their local healthcare services. And unfortunately, as we've seen, the healthcare system in South Africa has been on the decline for quite a long time. So the opportunity was to solve that problem. Ukanti inkampani Health Startup Busy Mad ine-app evumela abantu ukuba bathenga amayeza abo yaye bakwazi ukufikelela kumaziko ezempilo athengisa amayeza behleli emakhaya. Uneli Muhale oyinhloko yecandelo loluntu eDikasesho inkampani yengcebiso esebenza ndawonye nosomashishini abafana nomphathi Jezile nemibutho emikhulu uthi ukunqongophala kolwazi ngunobangela womqobo ojongene nolutsha ngakumbi xa kusiziwa kumathuba omsebenzi kumacandelo asandula ukuvulwa. I was an unemployed graduate at some point, so we don't really know where to look and where to find the information that we want and the opportunities that are there like at our disposal. Kambe ke ingqali zikhuthaza ulutsha ukuba luwatsibela amathuba avelayo nokuba ngawoshishino okanye okuqeshwa. Usapho lwakwaMqokozo eKatlehong apha eGauteng lusenethemba lokufumana uncedo ngokuphathelene nokubuyiswa komzimba womntwana wabo uSipho Sethu Mqokozo. OkaMqokozo waswelekele eChina ngoSeptemba wonyaka ophelileyo emva kokuhlaselwa luxinzelelo lwentliziyo. Ukanti wayesebenza eChina apho njengotitshala wolwimi lwesiNgesi. Umqulunqi weendaba zethu uZuki Cetywayo ukhe wayokuvela kolusapho. Intlungu eyambethwe lusapho lakwaMqokozo olunkabayalo iseLady Frey eMpuma Koloni ifana nenxeba lencula elophela ngaphakathi. Olusapho lwaswelekelwa lilungu labo kwilizwe laseChina ngoSeptemba wenyaka ophelileyo. Sekuphele inyanga ezinhlanu ngoku luzama ukudibanisa imali eyi-500,000 yeendleko zokubuyisa umzimba. Sizamile ayikho into singayizamanga, senze i-fundraise yonke into sicela ama-donation bangabe sikwazi ukugcwalisa le mali because babethe it's 427,000. Kwimigudu yabo babhalela iofisi yesebe lezobudlelwane namanye amazwe i-Department of International Relations and Cooperation ukutsho eyaphendula ngembalelwano ichaza ukuba urhulumente akanaxanduva lokuncedisa kwimeko ezinje. Akukho icebo singalizamanga and enyanisweni bonakele emoyeni especially abazali babo bebengabaqesha umama abo xa sithetha naye sicommunicate nje bengumuntu osekhayeni athi mna ndawusuke ndife. Ukutyatha kwakhe imithwalo ebhekise umbombo kwelaseChina ukuya kufuna amadlelo aluhlaza yayingunobangela wentswela-ngqesho kweli loMzantsi Afrika yaye injongo zakhe ibikukuguqula imeko yekhaya lakhe. Oodade wabo abasebenza njengabancedisi basekhaya i-domestic workers ukutsho bathi ukusweleka kukaSipho Sethu liduma elingophiyo yaye akubaxolisi ukuva indlela abhubhe ngayo nalapho bacela ukuba kwenziwe uqhaqho lomzimba i-postmortem ngolwasemzini ukuze boneliseke
kodwa baxelelwa ukuba kuza kufuneka behlawule imali eyi-38,000 xa befuna ukwazi esona sizathu esibulele udade wabo. Ngenxa yesimo ke esisibi nje sathi sayithi bangaba kungcono simcriminate. Ukanti izolo bafumene umyalezo wokuba kufuneka behlawule imali eyi-25,000 yeendleko zokugcinwa komzimba nabangakhange baxelelwe ngayo ngaphambili. Usapho luthi noxa elinxeba lisenzulu kodwa ukufumana uthuthu lukasiphosethu yeyona nto enokubaxolisa yaye bakwazi ukuqhubeka nobomi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa iNewsroom Africa, ndinguZuki Cetywayo eKatlehong eRhawutini. Sekuphela iminyaka emibini abahlali basePolar Park behleli ngokungekho emthethweni kulo mhlaba bakhe kuwo. Kungoku nje baphethwe luloyiko lokuzibona bengodinga indawo emva kokudilizwa kwamakhaya amathandathu ngamagosa ezomthetho kwathinjwa nempahla yokwakha. iPolar Park yenye yendawo zogobityholo ezathi gqiqaphu emfuleni ngelixa eli liphantsi koxinzelelo lwe-COVID-19. Kungoku nje ngamakhulukhulu entsapho esele zizinze apha. Abahlali basePolar Park batyhola isixeko saseKapa ngokubaphilisa ubomi bentshontsho. Oku kuza emva kokuba isixeko saseKapa sidilize amatyotyombe amathandathu kwiiveki ezintathu ezidlulileyo. Usapho lwakamelani lithi libe ngamaxhoba amagosa esixeko saseKapa. Sihlumekeze gqitha ngoba kaloku yona ndawo abantwana bethu lebaphangela kuyo. Nalo loyiko. Uloyiko lantoni makhulu? Loyiko baba ngafika bezochitha. Abahlali bathi baphila ngokoyika. uNozolile Methusi oneminyaka engama-71 ngomnye wabashiyeke bengenamakhaya. Ndagula kaloku ndandinkela zingqondo ndijongile nje. Ndamdana amaphika ndenza inkela zingqondo kungona ndiye ngoba tshini. Into zam zilahleke zonke azikho into zam zalahleka. Nee-ID zam andizazi uba zabaphina sezibhekile. Isixeko saseKapa asifumanekanga ukuba siphendule ngalo mba. Masiphosa amehlo kwezoqoqosho. Bagqatshiwe ulungophiyo kwakhona abaqhuba izimoto ezinzulwini zobusuku ngokuhlwanje baza kungena nzulu ezipokothweni nanjengoko lisonyuka ixabiso lepetroli. Ilitha yepetroli iza kunyuka nge-27 cents ngelixa ixabiso lediesel lisonyuka nge-30 cents. La maxabiso aza kubeka abathengi phantsi koxinzelelo olongezelelekileyo. Ukanti kunjalo zonke iintlobo zepetroli ziza kunyuka nge-R1.27 cents ilitha. Ixabiso leparafin lona lonyuke nge-13 cents. La maxabiso axhonyiswa bubunkenenkene berandi. Masijonge ukuba imali ke ziqhube njani na namhlanje. Uthabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Mna mabami kasibini bethuna kumamfene ngomqulu wendaba ndiyabulisa kwemsonzo ndaphekaya ndikwamkela apha ke kudisika yethu yemozulu. Mna igama lam ndinguthabile uMamthembu wakwamakaphela nansi ke bethuna yemozulu. Phondo lethu lokuqala kuphaya kaloku eMpuma Koloni eMonti noko ke ngomsemva kwemini ngama-25 entshizane ezingephi zemvula kwakhona futhi eGqeberha kwakweli phondo kuye kaloku la 24 degrees ngoko kuhamba nje lonke usuku lwangomso. Buse-Free State phaya eBloemfontein kwakhona futhi ngomso kuyatshisa kamandi ngama-21 kwakhona futhi Sasolburg kusaphule kamnandi noko futhi ngama-29 emva kwemini phaya komso. Nansi ke imeko phaya eRhawutini eJohannesburg ngama-28 apha
saphole kamnandi kwakhona futhi njengaphaya koferrienegeng kusekuhle kakhulu futhi ngawo lamashumi amabini akhatshwa ke sesasithoba emva kwedinala kanti KwaZulu Natal eThekwini kwakhona futhi ngamashumi nje amabini abenesithandathu kwakhona futhi kwaphaya eMgungundlovu ibe ngawo lamashumi amabini abenesihlanu phantse nje yonke lamini yangomso nalo kiphondo lilandelayo Limpopo phaya koPhalaborwa kusemnandi kakhulu ngosethi nje emva kwemini kanti Limpopo futhi ngokunjalo phaya ePolokwane saphole kamandi futhi kuzolile ngamashumi amabini abenesibhozo Nasi ke bukele wami imeko eMpumalanga eMbombela kumnandi phaya ngamashumi amabini nje abenesithoba futhi kanti imeko kwakhona phaya eSekunda kusekuhle ngeyona ndlela ngawo lamashumi amabini akhatshwa sisibhozo kwakhona phaya eNorthwest eMahikeng kumnandi kakhulu emva kwemini phangomso ngo-32 degrees phantse nje yonke emva kwemini kwakhona phaya koRustenburg le meko kuyafana kwakhona ngawo lamashumi amathathu abenesibini kanti imeko phaya eNorthern Cape Kimberley kuhle kakhulu futhi kucwengile emva kwemini phaya lizole kamandi ngo-32 degrees kwakhona phaya futhi ko-Appington kusenjalo kumnandi ngawo lamashumi mathathu abenesixhenxe emva kwedinala naso ke imeko entshona koloni Kapa lodumo khule kamandi futhi noxa kusibekele phaya ngamafu ngamashumi nje amabini abenesine kodwa ke phaya ekugqibela eGeorge kwaphaya entshona koloni kumnandi kucwengile ngamashumi nje amabini ananye Mna ke ndingumamvela siqudeni ingozi nanso ke idesika yethu yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli Masive ukuba niphefumule nathini ngezidlumzi Ngiyabingelela msakazi uSiyanda lo wakashange la Adams Mission eThekwini iyaxaka yokunyuka kuka petrol njalo ekubeni isimo somnotho sibheda kanje esikhathini samanje imisebenzi ayikho kuzothi kuhlobo enyuka imali yokugibela lapho balimala abantu ngempela fanele kucatshangelwe isimo somnotho asivume sibuya ezinkingeni ze-COVID-19 nopetrol uyanyuka ngapha nangapha lapho Lemsasazi uMongameli uRamaphosa makeke udlala ngathi xa ke sithi liqanduva lomasipala le mali mani ikhutshelwa ntoni urhulumente xa ingelo xanduva likarhulumente makeke ulahle umkhondo apho uMongameli hayi msasi wonga makalo dilapha eGqeberha ndicinga okokuba xa umasipala exakene le nto ngenxa yale ndibaniselwano banayo ixanduva karhulumente athathe amanyathelo nombane Sisinazidedelana ngomso ziphakwa ngolwimi lwesiZulu kanti ungazifumana ezinye iindaba kweli jelo leendaba iNewsroom Africa Channel 405 kwalapha kwi-DSTV. Ndinithanda nonke emakhaya.